Ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo, nĩwakũlya Akenya methĩwe na ũmĩĩsyo mũnene kũkonya ndongoi ya Azimio One Kenya Alliance, Raila Odinga, kwĩthĩwa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ syonthe sya ĩlembeta ya Africa, AU, aithingĩlĩĩla maumanwe na amwe ma maũvoo ala methĩĩtwe mainenganwa nĩ isese imwe sya maũvoo na ala matumĩte vethĩwa na mũanĩko katĩkatĩ wa ndongoi sya Azimio. Nake ngavana wa Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwasya kana we nĩwĩyũmbanĩtye kũkwata Raila na Kalonzo kw'oko nginya mũthya. Raila nake nĩwasya kana Mũsumbĩ William Ruto na Mũsumbĩ wa Uganda Yoweri Museveni kana nĩmeũmũkwata kw'oko mbau kĩvĩlanĩ o kĩu. Kennedy Mũlinge ena maũvoo. Aineena nthĩnĩ wa mũthenya wa kelĩ wa ũmbano wa kĩmataifa wa maũndũ ma maendeeo kauntinĩ ya Homa Bay ĩlembetanĩ ya Nyanza, ĩla nĩ wĩ wake wa kĩsiasa, mũtongoi wa Azimio Oka Raila Odinga nĩwavĩe ĩtheka kana mũkwatangano wake wa vakuvĩ na President William Ruto mĩthenyanĩ ya oyu mĩtũkĩ nĩ kumana na aelĩ kwĩtha maithũkũma ĩmwe. Kũkonya ĩvĩvĩle na ũkilĩle wa kyumwa kumana na visa kumĩla sya ũmbano katĩ wa President William Ruto wa Kenya, Yoweri Museveni wa Uganda na Mister Odinga, Raila nĩwaumbũla anethĩanĩie na President Ruto kũu Uganda kavindanĩ kala ũnaendete kwĩkũnĩa maleve kũla kwĩ Museveni amũkwate mbau nzikaũnĩ sya kũtw'ĩka mwene kĩvĩla mweũ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa ya AU. Wĩa ũla waweta ona aũkwata ndwĩsa kũmũvinga metho kũendeea kũthũkũma wĩa wake ta mũtongoi wa ngalĩko ya ũlei vaa Kenya wa kũkosoa silikalĩ. I'm not going anywhere. I'm around. I've been running around trying to get support for different heads of states. I was with some in Namibia just the other day. And I went to the president of Uganda after I talked to him to go and ask for his support. And then we met there with Mister Ruto, who had also gone there, to talk about the issues they're having with oil, the G2G. He was his minister for energy. So after we talked about my candidature, they talked about the issue of oil among themselves. Odinga nĩwaweta Azimio Oka nĩ ndũmu vyũ mbee wa vau mbene kũendeea kũthũkũma wĩa wayo wa kũĩkĩĩthya ene nthĩ ma Kenya nĩmakwata ũthũkũmi mwaĩlu kuma kũla kwĩ silikalĩ. Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nake aiweta mayĩsa kwĩtĩkĩla ngwatanĩo ya Azimio Oka kũaanw'a. I'm available. Whenever I'm called, I will answer. I'm ready to work with you people. But what is important is that we must ensure that what we set out to do is eventually achieved. And we want to ask Kenyans to relax about this matter. I'm calling you to relax about it. Stop speculation, and some of it unnecessary. You know, we have even, they have said, sibling rivalry can actually kill. You have seen conversation, very unhealthy conversation in our local media, some of it attributed to our own people within Azimio coalition, going for each other's jugular. Others who have never associated with us, my brother, and we know them, never associated with us, they are now in the forefront trying to see if perchance they can create a rift within Azimio. We are telling them that will not happen by God's grace. Ndongoi sya kyama kya Wiper inethĩĩtwe isukuma ndongoi ya ODM Raila Odinga amũkwate mbau Stephen Kalonzo Musyoka masembanĩ ma ũpresident ma ũsakũani ũkĩte mwakanĩ wa 2027. Ĩtambya ĩla ĩnakwatiwe mbau nĩ Raila Odinga kwonany'a wendi wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya AU, mwanya ũla ũendee kũtetheew'a nĩ President William Ruto kũũkwata. Ĩndĩ atongoi aa angĩ ngwatanĩonĩ ĩĩ ya Azimio Oka mena wia ũũ ũtonya ĩthĩwa wĩ mwambĩĩo wa Raila na Ruto kũthũkũma ĩmwe, na atei ma Odinga kũkũna about turn na kũatĩĩa President William Ruto ũsakũani ũsu ũkĩte. Baba, mnajua sisi ni Azimio, serikali ile tuko nayo ni ya Azimio, sisi tuko nyuma yenu na tutasonga na nyinyi, mkiwa na Kalonzo, mkituambia right, right, left, left, south, south, mahali tunataka, we are ready. Thank you. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.